Zakabanda go. Ile ndi kaimo Ras Gawenga limene chipani cha Malawi Congress Party chimatilondola nalo taenda koseko ndi President Chihana ndiye akhala kutilondola koseko kuti alipange chipongwe number plate yake ndi imeneyi. Izi zikuchitika kuno anthu ali mbali athu kwa MCP wathawa padakali pano anthu akuyimaliza galimoto yonse ndi imeneyi. Ndiye apa President Chihana apa ali ndi gulu la anthu limene lili kumbali yake anthu onse amudzi akondwera ndi President Chihana. Izi zimene zikuchitika kuno ndiye tikali kupatsani zonse kuno amene zingakhalire koma zifwamba za chipani cha Malawi Congress Party zakhala zikutilondola msewu kuti zitipange chipongwe zakita kutengera anthu amudzi amene atipulumutsa anthu amudzi amene akukonda Enoch Chihana ndi amene ampulumutsa mtsogoleriyo. Ndiye china chilichonse tikuwuzani pesi tikuopa tikupita konko ndipo kena kalikonse mukaona muli ndi ine Ahmad Maloko one kake and goodbye.